Mira arriba los cuervos, Voids, ¿ah? 4 cuervos. Eh, 5 cuervos, 6 cuervos yo veo. Están con frío los pájaros. es un Voids, está lleno. ¡Fueron! Y otros se van y otros se quedan. Son perezosos o son, No, hay un grupo más grande. ¿Qué son pasa? muy vivos los otros. No sé. Ahorita regresan, porque si no se van todos, regresan ellos.